La reine morte reviendra en perroquet. Vous n'allez pas croire pourquoi. Amma, n'aie pas peur. La jeune servante laissa tomber son plateau dans la cour du palais. Le liquide se répandit sur le sol d'argile rouge alors qu'elle fixait le perroquet vert éclatant à ses côtés. Mais ce n'était pas un oiseau ordinaire. Il portait le visage d'une reine, calme, triste et observateur, comme quelqu'un revenu avec une mission. « N'aie pas peur », murmura le perroquet dans son esprit. « Ton chef est en train d'être empoisonné. » Et ainsi, Amma fut entraînée dans un secret qui pouvait déchirer l'Umora, car une nouvelle épouse avide était entrée dans ce palais, portant la beauté comme une couronne et la mort dans sa manche. Nuit après nuit, Selma versait du vin de palme avec un sourire doux. Nuit après nuit, le chef d'en bas buvait et s'affaiblissait. Tout le monde parlait de vieillesse, sauf le prince Kamso. Ce que Kamso ne savait pas était pire. Elle avait un amant impitoyable dans l'ombre et un plan pour ouvrir le trésor scellé par les esprits à la mort du chef. Mais celle qui connaissait la vérité était déjà morte. Elle revint en perroquet pour exposer la trahison, sauver le chef avant la 7e lune et empêcher l'avidité de dévorer l'Umora. Le royaume de l'Umora était situé près de la mer Bleue. Chaque matin, le soleil se levait comme une boule orange géante au-dessus de l'eau. Les pêcheurs tiraient leurs filets et chantaient aux vagues. Les femmes, vêtues de pagnes colorées, vendaient du poisson fumé, du sel et des mangues sucrées au marché près des palissades. Les palmiers se courbaient doucement sous le vent marin. L'air sentait toujours le sel, le bois de chauffage et les fruits mûrs. Sur une colline près de la côte se dressait le palais de l'Amora. Il était construit en argile rouge, chaleureuse et solide. Les murs semblaient peints par le coucher du soleil. De hautes tours surveillaient le royaume et de larges escaliers menaient à de lourdes portes en bois sculptées de vieux symboles. À l'intérieur, des cours remplies de fleurs, de pots en argile et du son des tambours lors des fêtes. Le chef d'Imba régnait sur le Moa depuis ce palais. Tout le monde connaissait le chef d'Imba. Il était grand et large, avec une peau brun foncé comme du bois poli. Ses yeux étaient calmes et perçants, du genre à tout remarquer sans se presser de parler. Ses cheveux, courts, noirs avec des reflets gris comme l'écume de mer au crépuscule. Il portait de fines robes lorsqu'il siégeait en conseil et tenait un bâton sculpté, symbole de son pouvoir. Les gens l'aimaient parce qu'il était juste. Quand deux pêcheurs se disputaient pour un bateau, Dimba écoutait les deux. Quand des agriculteurs se querellaient pour une terre, Dimba allait lui-même inspecter les champs. Quand une veuve pleurait parce que son toit s'était effondré, Dimba envoyait des hommes pour le réparer et lui donnait de la nourriture des réserves du palais. Mais les gens le craignaient aussi, non pas parce qu'il était cruel, mais parce que son esprit était fort. Il pouvait voir le danger avant qu'il ne grandisse.